Астана футбол клубының жетістігі әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарының да елең еткізбей қоймады. Британдық бетке ұстар басылымдардың бірі Independent бұл чемпиондар лигасына өткен Ауғанстан тарихындағы алғашқы команда деп жар салып жатыр. Сондай олар УЕФА коэффициенті бойынша ең нашар Астана футбол клубының кипрлік АПЛ-ді плей-оффта артқа тастағаны таңғалдырады деп тоқтала кеткен. Әлемдік білім беру жүйесі бойынша алдыңғы қатарлы ел Ұлыбританияның журналистері жіберген қателік интернет арқылы желдей тарап кетті. Сөзінен жаңылысқан журналистің қателігі әлеуметтік желілерде әжуаға айналды. Ұлыбританиядағы тілшіміз Белла Құдайбергенова осы басылыммен байланысқа шығып мән-жайды анықтады. Лешала британдық Independent қазақстандықтардан кешірім сұрап қатесін түзетті.